Había escuchado que tenía un ruido medio raro. ¿Ya escucharon? Así que pues vamos a destapar a ver qué es. ¿Qué hola, muñecos? Pues en esta ocasión, como ustedes vieron en la miniatura del video, pues el Cavalier tiene un ruido medio extraño en la parte de atrás. Yo digo que son los tambores, tiene que ver algo con las balatas por ahí. Entonces pues lo vamos a revisar. De verdad a mí no me gusta traer el carro con ruidos extraños. Se me hace pues algo ilógico, algo irracional, que tal vez puede llegar a concurrir en una falla más grave. Así que vamos a darle este videazo porque les aseguro que van a aprender a solucionarlo sin tanta herramienta. Tal vez una llave, un gato para levantar el carro, la llave para quitar la llanta, y vamos a solucionar el problema. Les aseguro que no es cosa muy compleja, no es cosa difícil, y pues podemos investigar, podemos aprender al mismo tiempo qué es lo que está pasando. Así, muñecos, que vamos a darle este videazo porque les aseguro que está muy bueno. Bien, ya retiramos la llanta y se sigue escuchando. Vamos a seguir retirando el espaciador y vamos a quitar el tambor a ver qué tiene. Y bien, vamos a retirar el tambor juntos para ver qué tiene. Y vean nada más esto. Este no va aquí, sino va en la parte de aquí abajo. Todo está bien suelto. A ver, déjenme ver qué tiene, porque está muy suelto esto. Entonces va en la parte de aquí abajo, pero esta parte está muy guanga. Esta parte, que es la que es el calibrador de las balatas, pero no sé por qué está muy guango esto. Se zafó este perno o este resorte que llevo aquí. Entonces hay que regresarlo a su lugar y colocarlo. Así que es este. Quedó atorado aquí. Vamos a ponerlo en su lugar y le ponemos su resorte, que ya tenía rato ahí, pero hasta apenas empezó a hacer ruido. Digo que ya tenía rato ahí porque ya está desgastado de algunas partes, bien gacho. Y ya lo volvemos a poner en su lugar. Este está alambre bien, el que sostiene al calibrador de las balatas. De hecho, pues por la parte de aquí abajo, a ver, no sé si alcanzan a ver, aquí se ve, es este el que calibra las balatas. Entonces, las balatas traseras o el freno de mano, también el pedal del freno. Entonces sí, ya estaba guango, no sé por qué. Hay que buscar la razón del por qué. No veo nada extraño, o sea, todo está bien, todo está en su lugar, pero pues sí estaba raro esa parte. Y de este lado pues las balatas se están desgastando pues normal, o sea, no, tal vez un poquito de aquí que está un poquito, pues no se ve tan parejo, pero pues no había tenido problema con eso. Y pues no se ve que esté regando algún tipo de fluido, líquido de frenos, nada. Así que esa era la razón porque se escuchaba bien culero y que se vino a atorar hasta acá. Pero bueno, vamos a colocarlo y pues ya vieron que era fácil y sencillo. Ya les estaré contando después si es que pues necesito otra cosa o tiene otra cosa. Así que, y de la parte de aquí adentro pues se ve donde se había atorado lo que es el resorte. Ya así se había atorado demasiado el resorte, ya estaba pues haciendo esta como marca que tiene, pero bueno, estamos viendo y todavía pues, también los tambores no se le ve nada raro, así que pues lo voy a volver a poner otra vez. Ya le ajusté balatas, pero ahí está, ya no se escucha el ruido, si era el resortito. Así que pues era algo simple y sencillo, nada más. No tengo ni la menor idea de por qué demonios salió de su lugar. Pero vamos a ponerle la llanta y vamos a ver que todo funcione correctamente. Y bueno, ya lo terminamos de armar. Y ya, pues ya
Ya no se escucha ese ruido feo que tenía. Probablemente haya sido por el pinche megaputazo que le di al rin. Me caí en un puto bache de esos que no se ven. Y pues probablemente haya sido este el causante del mismo madrazo. Se zafó, pero o sea, lo veo algo pues muy difícil. Así que pues todo puede suceder. Chicos, una vez que ya ajustamos las balatas traseras de ambos lados, lo de los tambores, que ya vimos que solucionamos ese pequeño resortito que yo digo que es del madrazo que le di al rin, porque fue del único lado donde se salió. Si no se hubiera salido de ambos lados, pues me imagino que fue eso. Pero bueno, vamos a ajustar o vamos a pues poner en orden lo que es el mecanismo de las balatas. Esto porque las movimos, las manipulamos. ¿Y cómo lo vamos a hacer esto? Pues vamos a jalar el freno de mano, que ya no es el mismo recorrido que tenía hasta arriba, sino pues ya es un poco menor. Lo vamos a jalar 3 veces el freno de mano y con eso queda más que bien para ajustar todos los componentes que tiene, volverlos a su lugar. Así que pues prácticamente sería eso. Ya podemos utilizar el freno de mano sin ningún problema. Bueno, muñecos, como ustedes vieron, la verdad no está tan difícil, o no era tan difícil. No entiendo por qué razón se salió el resorte de su posición, pero pues era algo que si ustedes llevan a un taller mecánico o cosas así, pues les van a cobrar, no sé, la desmontada de la llanta, el acomodar el resorte, tal vez si ya está muy dañado el resorte, pues que lo compren, y todo eso va sumando, lógicamente es dinero. Más o menos, pues yo le calculo que les van a cobrar 200 pesos. 200 pesos son muy buenos. Por ejemplo, acá en Puebla podemos comprar casi 10 litros de gasolina, que nos caerían muy muy bien. Así que muñecos, pues no tengan miedo de meter las manos a su nave cuando sea pues algo sencillo, algo que no tenga mucha complejidad, algo que no se necesiten herramientas pues específicas, y pues se puedan ahorrar una lanita. Así que muñecos, pues vamos a dejar hasta aquí el video. Espero que hayan aprendido algo nuevo el día de hoy, y pues no me queda nada más que decirles más que ya se la saben, compartan, suscríbanse, denle like, que nada más irá para que eso, y nos estamos viendo en el próximo video. Y pues yo creo que sí fue el madrazo que le metí. De hecho aquí se ve, hasta se ve pues abierto y fuga un poquito de aire. Entonces yo creo que voy a mandar a revisar pues el rin y que no tenga ninguna fisura. La llanta pues está bien, tiene más de 3/4 de vida. Entonces pues yo creo que sí fue el madrazote que le metí. Sí se ve muy muy cabrón. Así que pues ya lo recorrí más o menos un aproximado de 100 kilómetros más o menos. Entonces estoy segurísimo que sí fue ese madrazote. Ya le hace falta un retoque de pintura, pero bueno, más adelantito.